Muy buenos días, amigos, ¿qué tal? ¿Cómo están? Espero que se encuentren muy bien. Hoy les traigo un poemita, tal vez con una temática algo diferente, ¿no? A lo que siempre estamos acostumbrados, es decir, que siempre hacemos relacionado con las flores, con la naturaleza o las casas, bueno. Pero aquí hay alguien que comparte todas esas cosas con nosotros en la vida. Las viejas casas, los recuerdos de familia, los jardines, y es el perro. Y este poema está dedicado a él. Se titula La mirada canina. No conozco su autor, pero bueno, espero que les guste. Dice así: La mirada canina es un poema que encierra el amor incondicional que solo un perro espera. Con ojos llenos de vida y una mirada sincera, el canino nos demuestra que su amor nunca se altera. En cada paseo conjunto, en cada juego y travesura, en cada momento compartido, se fortalece la ternura. Sin importar nuestro aspecto, sin juzgar nuestras acciones, el perro siempre está ahí, entregándonos sus emociones. En su mirada podemos ver la lealtad más profunda y un amor desinteresado que en cada latido se funda. La mirada canina nos dice que somos su mundo entero, que siempre estará a nuestro lado para brindarnos su compañía. Así, en medio del caos del mundo, encontramos esa calma en los ojos de un perro que nos ama sin esperar nada. Por eso, valorar su amor es nuestro deber constante. Cuidarlos, protegerlos, demostrarles amor por delante. En el contexto de los poemas, la mirada canina es una joya, un recordatorio de que el amor no necesita palabras, solo se aprecia. En cada verso y estrofa escrito, recordemos a este especial, a este ser especial, que con su mirada profunda nos enseña a amar de verdad.